Cadochi Kock, cu deporte. Presidente nobo di FIFA, Gianni Infantino, ta keda bou di candela. Segun e corant aleman Frankfurter Allgemeine, tin un documento cerca FIFA cu varios caso di gastamento di placa contra Infantino. Entre otro, varios biahe cu jet priva y tambe tumamento di personal caminda tin un vraagteken rond di nombracion di Luis Figo y tambe manera cu a nombra Fatma Samoura como secretario general di FIFA sin ningun tipo di screening. FIFA mes no a publica nada, segun e corant. Kiermen hopi cos ta bay sali. Y den caso di FIFA ey no a caba. Y Zumba Aruba cu otro evento especial pa tur amante di Zumba. Na diferente ocasion, Zumba Aruba, cu tin su programa di Zumba den Compleho Deportivo Frans Figaroa, sa trece instructor di exterior. Y a biaha aki a logra pa trece Tania Girard di Suecia pa anima tur amante di Zumba. Aki nos a trece Tania Girard, cu ta di Suiza, Sweden. Anto, e un tremendo instructor internacional cu awe nos tin e privilegio di tin'e pa un tremendo masterclass aki na Compleho Deportivo Frans Figaroa. Bo conoce of a tende di dje cu bay pa graba mi Aruba cune? E ta conoci den mundo di Zumba caba. Anto, e ta duna hopi masterclasses na full rond di mundo, dus e ta hasi tour. Anto, tambe durante pa misa Zumba Convention, e ta duna e lesnan einan, dus e ta un di e Zumba na instructors nan popular cu tin. Tania tin 7 aña trahando full time como instructor di Zumba. Like, yeah, I have been working with the creator. We are dancing. I have a twin sister too, so we have been dancing with Beto Perez for a long time, and I'm happy to be here now. When they ask you to give you the message to come to Aruba, how did you feel to come to Aruba? To give us? To be here? Yes. I love Aruba. Like, I have been having this amazing energy by people who lives here. We are very happy, happy island, and it's going to be so much fun to see everybody dancing, have fun. So you have a special program today for all the Zumba dancers. I have a special songs that I want to share with them, and it's a happy Zumba song. So yeah. So you're happy to be here and to give some Zumba lessons. I'm really happy to be here to have everybody dancing together.